So zonke ndawo sisifunde kuzo apha zithetha ngesithunywa santoni? Sebandla. Isithunywa sebandla lasemntondweni, isithunywa sebandla, isithunywa sebandla. Loo nto ichaza ukuthi ibandla lelantoni? Linesithunywa. Amen. Kuyaxhomekeka ke uba isithunywa sebandla yingelosi esuka ezulwini enamaphiko. Amen. Kuyaxhomekeka uba isithunywa sebandla yingelosi esuka ezulwini engenamaphiko, engabhabhi, ihamba njengam nawe. Amen. Ngelinye ixesha isithunywa sebandla ngumfundisi webandla. Amen. Ngelinye ixesha isithunywa sebandla ngumzali oyi-one othiye uThixo uba ngazi bakweli bandla qha. Amen. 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 So isithunywa sebandla siyakwazi uba sifike sibe ngumoya nje qha kaThixo osuke ezulwini ozohlala phi? Kweli bandla. Amen. Haleluya, amen. Amen. Then ke ngoku qho imessage esuka kuThixo osezulwini ifike ixelele loo mzalwane lowo. Wena umhlawumbi wambhelo MC uthi, "Mzalwane onelizwi, iza phambili." Afike atyhilile umzalwane, kanti laa message ayithethayo okanye ayishumayelayo uyixelelwe sisithunywa santoni? Sebandla. Uba ngoku fondini andizukwazi uthetha ngokwam, ndiyingelosi, ndingumoya, phakame le message ithetha ndimkhulu. Amen. Amen. Omnye athi esendlini yakhe elele, mhlawumbi ephupha, abone into efana ukuthi yenziwe phi? Ebandleni. Kanti ukuba ixele sisithunywa sebandla. Amen. Amen. Kweli lethu ixesha kukambalwa ubone i-angel ihamba ngeenyawo zombini. Amen. Amen. Okanye uyibone inxibile ihlobo enxibe ngalo. Amen. Amen. Okanye uyibone inemaphiko, okanye ibhabha, okanye ingenamaphiko. Amen. Amen. Okanye uvile ilizwi layo njengoba nam undiva. Amen. Amen. Akukho kaninzi. Amen. Amen. Ngenxa yoba i-environment ayikasivumeli. Aleluya. Amen. Umoya oseKapa akawuvumeli uba iingelosi zingayenza loo nto leyo. Amen. Amen. But ayichazi ukuthi azikho. Aleluya. Amen. Ayichazi ukuthi uThixo akathethi ngazo. Amen. Amen. Ayichazi ukuthi zona azisebenzi. Aleluya. Amen. Zikhona iingelosi zikaThixo, ziyasebenza. Aleluya. Amen. Ukhona umoya kaThixo, uyasebenza. Aleluya. Amen. Ukhona uThixo uqobo lakhe, uyasebenza. Amen. Amen. Yokunaye akabonakali ngemehlo lenyama. Amen. Haleluya, amen. Amen. Usafihlekele emehlweni labantu eliphysical. Haleluya. Amen. Uyasebenza, akalala, akadinwe kozele ebusuku semini ethini? Iyasebenza. Amen. Amen. So usebenza ngantoni? Ngengelosi yebandla. Amen. Haleluya, amen. Amen. So namhlanje sizothetha ngalo ndawo yodwa, sagqiba sithetha ngazenzi. Haleluya. Amen. Ngoba ingelosi yeli bandla ize kweli bandla ngenxa yabazalwane abakweli bandla. Amen. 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 So ayikho ingelosi ezile eze for leli phahla qha. Amen. Amen. Ingelosi ize for uba xa nithe nahlangana kweli phahla ibe khona phakathi kwenu. Amen. Ngenxa yini? Uba niyanokwezingayo ayinozi. Amen. Amen. So that is why kule vesi ethi xa nihlangene ngegama likaYesu, noba nibabini noba nibathathu, yena uba nguwenani. Amen. Amen. So xa ningamboni uba unguwenani kanjani, kuzobe menga ngelosi yantoni? Yebandla. Amen. Amen. So abantu abaninzi bayamazi uMoses. UMoses wayengumntu onenyama enegazi. Amen. Amen. Wayenomfazi. Haleluya. Amen. Then uzobonakala kwiTestamente Entsha kuthiwa hayi, nanku Eli, nanku noMoses, bebonakala behleli noYesu eyothetha entabeni, Yesu noYohane. Amen. Amen. Ngela xesha uMoses ebengahambi nganyawo phantsi. Amen. Amen. Ebengasenamzimba onobambeka nenyama negazi. Amen. Amen. Ebefana njengoba uyintoni? Uyingelosi. Amen. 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 NoEli. Aleluya. Amen. So babeyovizithela ibandla likaYesu elalithandaza phi? Entabeni. Amen. Bezingelosi. Aleluya. Amen. Beze beze uba bona bazingelosi ngoku zebandla ezihoyene nebandla likaYesu. Amen. Haleluya, amen. Amen. So kube ke ngoku nenye ingelosi, njengoba unguba umntu uba umntambo wena, ingelosi efana njengawo, apho ithi iBhayibhile khona, "Nina ninesakhiwo esisezulwini esingenziwanga ngasandla." Amen. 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 Yingelosi leyo efana njengawo nangantoni? Amen. Amen. Ntonayo abantu bacinga ihlala ezulwini kuphela. Ayihlali ezulwini kuphela, iyasebenza laphi? Emhlabeni. Amen. Amen. Omnye athi umntu, "Bendilele ndise-Eastern Cape, but ndabona wena mama ungena apha endlini." Kodwa uzaziyo wena uphi? UseKapa. Amen. Khawungezaleni. Amen. Amen. Kanti kusebenze laa ngelosi yakho. Amen. Amen. Halleluya. Amen. Le apha ithi iBhayibhile khona uPetros wayesetrongweni. Amen. Bamthandazela abazalwane besenkonzweni. Ngoku bathandaza besenkonzweni iyi-night prayer, beva ukomntu oqokoza emnyango. Amen. Amen. Wathi umntu owayephaa wasemnyango, "Hey, uPetros uyandiqoqoza emnyango." Amen. Bathi abazalwane, "Hayi, usetrongweni uPetros." Amen. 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 Baphinde bathi, "Heyi, uPetros useqoqoza emnyango." Amen. Wathi umfundisi wena phambili, "Ha-a, kaloku umzalwane ngamnye uba nengelosi efana naye nangevoyisi nangelizwi nangezinqa." Amen. Amen. So ayingoPetros, yingelosi yakhe leyo uyivayo itheni, umqoqoza emnyango. Amen. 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 Kanti uPetros uqobo lakhe sephumile etrongweni, wazuyozomthandazela apha. Amen. So kuyenzeka into yoba uthi wena uthandazela into ethile kanti seyilapha emnyango. Amen. Amen. Kuyenzeka uba wena ucinga umthandazo wakho uyawuza kule veki zayo xa uvele ekhoti. Amen. Amen. Kanti umthandazo wakho nako emnyango. Haleluya. Amen. Sengathi ndingaprofetha phezu kwempilo yakho, into ozithandazela zisemnyango. Haleluya. Amen. Sengathi ndingasho ukuthi izicelo zemithandazo yakho ziphi, zisemnyango. Haleluya. Amen. Ngexesha usaguqa usehlayo wena nako ziyenza ngaphi. Haleluya. Amen. Ngexesha usavula umlomo usathandazayo zona ziyaza, ziyakubaleka, ziyakulandela, ziza kuwe. Haleluya. Amen. Ntokunabazana abaninzi bayiqonda into yoba xa bethandazayo uThixo uyaphendula. Haleluya. Amen. Bacinga uba xa thandaze namhlanje ngokokucinga komntu le nto iyawuza after 6 months, kanti sekusona 6 minutes. Haleluya. Amen. Okuthi ifike. Haleluya. Amen. Eish, bengafuni ushumayela kangaka, uThixo andijika. Haleluya. Amen. Eyokuthi ngexesha ucinga uba wena lo mthandazo uzofumana impendulo kunyaka olandelayo, kanti sekushiyeke nje ilanga eliyi-1. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ngoba ngexesha abathandazayo bayazi uba thina sisike into yoba sizowetha i-night prayer apha. Amen. Amen. Siqale ukuthandaza ngo-6, kubethe ubusuku bonke, kude kube kusasa, oko sithandazela uPetros. Amen. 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 Ngexesha siqalayo i-night prayer, Amen. itrongo yavulwa phaa, uPetros uyavuma. Haleluya. Amen. That means if savumela uba masenzeni into, noThixo osezulwini uzavuma yenze. Haleluya. Amen. Thina xa sibeka unyaka lokuqala abe nezi impendulo, xa sibeka esibini seyifikile impendulo. Amen. Thina sithi siqala uthandaza nje seyifikile impendulo. Amen. That is why lithi izwi likaThixo, xa sukuba uthandaza kholwa Amen. uba le nto ithandazelayo soyifumene. Amen. Ayithi le nto ithandazelayo uzoyifumana, ithi le nto ithandazelayo sotheni, soyifumene. So ufuna usebenzise ukholo lwakho. Amen. Iba unalo ukholo uzawuthi ndiza kuyifumana, ndizawuphendulwa. Amen. Amen. But xa uthandaza ngokholo ithi sendifumene. Amen. Haleluya. Amen. That is why iBhayibhile ithi ngemivimba yakho uYesu ndaphiliswa kudala. Amen. Ayisiba njengoba ndikula ndizawuthandazela ngide ndiphile, but ngemivimba yakho ndathini, ndaphiliswa. Ndaphilisa. So ufuna into yoba uYesu ngoku entliziyweni yakho ukholo uba sowuphilile. Amen. Enze uba naye xa kuphilisayo ube sowuyazi uba kufanelekile akade. Amen. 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 Ukhona umfana endibasela ibali phaa, uthi umama wayesokola kakhulu. Amen. Amen. Usokoliswa ngokwagqirha kuba esindiswe qha. Amen. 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 Bulawa nabantwana bakhe. Amen. Amen. Nxa bacapukele uba etheni esindiswe yedwa Amen. kule lali. Amen. Haleluya. Amen. Umntu nto ayizamayo bayayigxobha ngamayeza ngemithi, bathi bamyele ebhadani, bayele nasexholeni, babuyele nasemagqirheni kuba etheni esindisiwe. Esindisiwe. Amen. Amen. Bamsike ixesha langonyaka uba unyaka wonke awuzufumana msebenzi wena nabantwana bakho, alizutya, uzuhluma nasemsimilweni kofane kokuzama. Amen. Amen. Nami ke mamphakathi zenzeke zonke bathetha. Haleluya. Amen. Ngenye imini baqonge sihlekise ngaye. Amen. Siyombuza uba uThixo wakho umphendulile na Amen. kwento kudala ezithandazela. Amen. Amen. Mhla bacinga uyokuhlekisa ngaye, badibana bonke, bathenga igrosari, bathenga iinyama, bovula emasimini bayisohlekisa ngaye. Amen. Amen. Yangulo wenza ngebhaki yakhe igcwele ukutya. Amen. Yangulo wenza ngeyakhe inqwele, yangulo wenza ngenkirivu, omnye wenza ngenyama, omnye wenza ngenkukhu, omnye wenza nehagu, omnye wenza negusha. Amen. Amen. Bathi thanda nazi izinto, uThixo akaphenduli. Amen. Siyakusizela nje itya nawo ukutya. Amen. Amen. Waphakama laa mama wathi xa owam uThixo ethetha. Amen. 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 Wathi xa owam uThixo ephendula imithandazo yam, even notshaba lam Amen. lize nenyama lingacinganga, Amen. lize nokutya, lize nemali lingakhange lithande. Amen. Ngenxa uThixo wam uthilo. Haleluya. Amen. Amen. So uThixo wam noba ungathangathanga akaphikiswa. Amen. Haleluya. Amen. Ethe wena ulitshaba lam, ngokuvuka uhambe uthatha igusa ekuhlaleni kwakho uyondinika nditye, uzawundinika. Amen. Uthanda ungathandi, ulitshaba ungeloshaba. Amen. Haleluya, amen. Amen. Kuthiwa bonke baphuma phaya sebengathi basindwa zimpahla. Haleluya. Amen. Apho behlazekile bonke, haleluya. Amen. Beyinkithe abantu kodwa baphendulwa ngumntu oyi-one. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba umntu oyi-one onoThixo uyimajority. Haleluya. Amen. Okanye abantu abambalwa benoThixo baninzi. Haleluya. Amen. Amen. Kufuneka umntu onokholo xa, haleluya. Amen. Umntu ayazi uba njengoba sibambalwa kodwa ukholo sinalo. Haleluya. Amen. Amen. Njengoba ukholo lam lulungakanana nje kodwa ndinokholo. Haleluya. Amen. Njengoba ndinokholo lungaka nje kodwa ndinokholo. Haleluya. Amen. Ngoba uthi ithi iBhayibhile ngenye inkosi kodwa kuthiwa awubeke umsebenzi apha Amen. ngenxa yoba uthi unokholo. Amen. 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 Xa unokholo olungenayo imisebenzi, ukholo lutheni? Lufile. Lufile. Haleluya, amen. Amen. Ngoba usavula umlomo ithi iBhayibhile vele uyazi nje uba hayi ndiyophendula ngoku. Amen. Haleluya. Amen. Nalaa mama wayesile ethandaza beyaba ngenye imini kwaye iintshaba zam. Amen. Kunendawo eBhayibhileni ethi uYehova udeka itafile phambi kwababandezeli bakhe. Amen. Haleluya. Amen. Laa mama wafikela yiloo vesi leyo into yoba nazi iintshaba zam, le tafile yakwam igcwele apha. Haleluya. Amen. Amen. Ndizawutya ntya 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 ntyale. Haleluya. Amen. Ndizawutya ntya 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 ndishiya. Haleluya. Amen. Ngexesha becinga uba zawumhlekisa ngam, ndithi kuhlekise ngam. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba ngexesha uthandazayo wena funeka uyazi uba iimpendulo zakho nazo zithandazela uba zizofika kuwe. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile funa qala tanci ubukumkani bukaThixo. Amen. Zaye zonke zizawongezelelwa apha kuwe. Amen. Haleluya. Akushiyo ukuthi izinto nawe kofuneka uzifune emveni koba ufune ubukumkani bukaThixo. Ithi zawuthini? Zizawongezelelwa apha kuwe. Into xa yengezwayo, that means ikhona. Amen. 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 Akho nto yengezwayo ingekho. Amen. Yengeze into ekhona. That is why kuthiwa even naxa kunikelwayo uthi wena awunanto, uyawuxutha kwale unayo. Amen. Uxutha kwantoni ungenanto? That means unayo. Amen. Haleluya, amen. Amen. Khona uba ndinayo imali. Haleluya. Amen. Ngexesha uthi xa usithi epokothweni akho nto uthi ndinayo kodwa imali. Amen. Haleluya. Amen. Ngexesha uthi xa uvula efrijini uba khona uthi ndinayo mani inyama. Haleluya. Amen. Ngoba kaloku uyakholwa. Haleluya. Amen. Ngolo hlobo uthi kuzowengezela kulaa nyama wena ubuthe ngomlomo wakho ndinayo. Amen. Ngoba uthe xa ujonga entliziyweni yakho wafumanisa ikholo yanyani. Amen. Ngoba akholwa uba unayo inyama, that means unayo manyanyane. Amen. Mna ndinguThixo because ekholwa mantini mandimengeze. Amen. Akongezelele. Amen. Ude wafika umprofeti uEliya phaa umama umhlolokazi ononyana wakhe onegutyana leoli esithi uphele kokutya kukhoyo siyafa akuphinde kubekho okunye ukutya kulo mzi. Amen. Amen. Qha kube nako ukutya okuncinane wakunika umprofeti. Amen. Wathi umprofeti kaphuma ungena emizini uze nama-empty amakhonteyini. Amen. Amen. Ama-empty webhotile. Amen. Amen. Igutyana leoli wagalela uEliya phaa kwala ma-empty onke wayekhona agcwala. Amen. Wathi boleka ezinye zaphinde zagcwala ioli na. Amen. Wathi boleka ezinye zaphinde zagcwala nazo. Haleluya. Amen, amen. Because wayenalo ioyile, because noba ingakanani ioyile ekhoyo ininzi kuThixo. Amen. Uzayongeza.